Mae'r Nadolig yn dŵad. Felly, mae gynnon ni rai gwesteion arbennig yn yr ardd heddiw. Maen nhw'n mynd I ganu can Nadolig newydd. Croeso i'r grŵp gwerin uchel I bach. Dwi o dwi. Mi welsym y seren yn y awyr sglerio dros bychweli. Doedd dynion doedd y dŵrain o Wrecsam I bychweli. Y daeth bugeiliad o ben y groes ar ei ffordd I bychweli. Wnaethon ni chwilio'r ar y fflat I byw. Yr ein ni'n licio ei galw hi'n Ann. Da ni'n mynd I bychweli. Ond mae seren yn disgleirio a bob tref. Nid dim ond ymchweli. Mae'n disgleirio ar ddinysoedd ac a bedrefi. Achos hobman y mae plentyn yn cael ei eni. Nid dim ond ymchweli. Y mabdarog yn y fygddarog yn cael ei eni. Geni. Nid dim ond ymchweli. Felly, Nadolig llawen I bawb. Diolch, dwi o dwi. Dwi'n mynd i'r dafarn rwan. A fi. Dwi isio beint o Guinness. Wnaethon nhw ddim gofyn I mi ddwad. Beth bynnag, dim yn af Nadolig llawen I chi gyd. Hwyl am y tro. Wel, da de.